Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorír. Alhamdulillah, miyo gom asé. Mi onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyaré házir óiyum. Aijja 10 tarík September 2025, aijjar hóbor óilde, ze niki Mongdu mari Rohingya ókkol asé, itaráre document zin asé, inore Mog bagir átot gosái dibolla, Mog bagir torfóttun hoódde inodda, Mog bagiye rastar ful hóngora foribo buli hoi Rohingya ókkolottún thiañ ókkol magedde inodda, ze niki Bangladecor mare asé itarar hálot ar dahaiti ókkolor zulum ar ze niki endilla duniyar community ókkol asé, ar September macor mare UN or mare ze niki mocora ókkolor inot Rohingyar mabolar babote hoiyum buli acá. Foila sátot mare ze niki Rohingya koumor uore Bormar military ye genocide goijje de goijje, ze niki ehón noiya fucák findiyore Mogor zati uggúa uiththé de, itarar torfóttuno, itarattún cíkiyore double goriyore zulum ottesari ókkol gorér, ar endilla zulumor sobut fottor duniyar muntu aiyore zin Rohingyar activist hór itarar torfóttun endilla universal jurisdiction ziba niki kanun asé, iba loiyore Argentina court or mare Mog bagir dhoóñr zimmadar ókkolor hélaf, hás goriyore sairjon foijjonto diye de, itarar hélaf arrest warrant bair goribolla buliyore dorhás goronor baade lotiyore ze niki Mog bagi Arkanot asé, itara Rohingya baki ziyata asé de, itarar uore dhoilla bodhoilla torika loiyore zulum ottesari ókkol goredde yiánore dahás. Ehá, zin Mongdu mare Rohingyar farailla ókkol asé, aitta gori basi itarare Mog bagir zimmadar ókkol asé de, itara fara fara zaiyore yáto tarar gáñthir mare dhákiyore mocora ókkol gorér, ar mocora inor mare Rohingya ókkolore hoódde tuáñrattún ze niki zaga zominor hagos fottor baade introducer am baade endilla identity card or sobut fottor ar din mal doulotor document ókkol asé, inore sólibolla buliyore Mog bagir hañsé gosái dogai, en hoiyore hoiye, aró hoódde ossú zodi tuáñra nodódde óite gile, tuáñrare añárar torfóttun kanuni torika loiyore action luwa zaibo, ze niki añárar kanun hondilla yián tuáñra beca diya zano. Kiyólla hoile tuáñra ze niki Musolman asó, itara añárar uore beci deri foijjonto óiye de zulum añárar bada dinna ducmon. Kiyólla hoile ek kale ziyán niki Mog zomin accíl, ziyán niki Mokka asé Saudi Arobor, yián añárar zomin, yiánottún Mog zati zin asé, inore Musolman ókkolore baijjai daijjai mari félai, basi asé de inore niyalai diye de, héndilla tuáñra Musolman ókkolore yó añára Arkanor zominottún saf gori félaiyum, honikka añárare kessú gori no faribó, añárattún añárar zominore saf goredde óite gile duniyaye matile yó yián añárar saf gorar hamore tará kessú gori no faribó, en hoiye. Ar ehón Mongdu mare asó de baki tuáñra ze niki asé, Mog zikkáttu fa ikkáttu dógoi, noile duniyattún furai zaiba goi, endilla hoiyore domki ókkol dedde yiánor yó hóbor fa giyé. Ar endilla honó hotá goille, endilla hoile, tuáñra duniyar mare zaiyore bisar dógoi, ICJ mare, Argentina mare, baade ICC mare zaiyore bisar dógoi, endilla hoiyore Rohingya ókkolore endilla saf dedde yiánor yó hóbor fa giyé. Aró dhoilla bodhoilla endilla nisek gorede hotá ókkol hoiyé, kintu ziín niki Mog bagi asé, ítara ódode, ziyán niki nolboinnar ful, ziyán niki añárar Rohingyaye beca diyaye hala ful buli hoiyóre hoó, adir bilor ful ó hoó, yiánore hóngoribólla buli hoiyóre, ziín niki Mongdu townor mare asé de, óice ókkol Mog bagir asé de, ítarar torfóttun Septemboror 2 taríkor lótiyoré ziín Miyune Óiciyumu Mog bagir asé, iínor mare mocora hísafe hénkoi dhakiyoré ziyán halabul asé, yiánoré hón goríbolla ek farattún, eggúa Óiciyumuttún 100 lak thiañ dóre Mog bagilla thiañ diya foribó buli hoiyóre dhimand gorér hoódde, yiánoré yó zana giyé. Ar NLD hókumotor torfottún becá-becí thiañ ókkol hóssa goríyoré ziyán néki nolboinnar ful asé, yiánoré banaiyóre endilla hón goijjíl, ar kintu yián bicí furan ful, e thaim íbar mare hón goijjé, ar ful híanoré héndilla hón goríbolla buliyóre 850 lak thiañ foijjonto Mog bagittú lager, ar thoónor mare asé dé ziín néki ekku ókkol, iínottún baade ziín sódor ókkol asé, iínoré Mog bagir torfóttun uggúa miting dhakiyóre iínolla modot goríbolla ar uggúa Óiciyumuttún 100 lak thiañ dóre thiañ dibolla buliyóre hás goríyoré Mog bagiye dhimand goijjé hoódde yiánoré yó hóbor faa giyé. Ar ziín Ruáingga ókkol asé, ítarattún ek femili ziín néki asé, iínoré dóra, endilla ziín néki Óiciyumu ókkol asé, ítarar torfóttun tulér. Ar beca diyé endilla Mog bagir pawar deháiyoré farailla ókkoloré dómki di diyoré becá-becí thiañ ókkol tulér. Endilla Sair Mailor ziín ba néki 2 lombor Óiciyumu Husen Ahmod hoóde ite fottí górottún góror fise 20,000 thiañ dóre saf diyoré endilla dómki di diyoré tulédde yiánoré yó zana giyé. Ar farailla iín beca diya, becá-becí gorib, ar endilla honó hoda ham hozzo yó gorí nofarer, bicí dukkór ham goríyoré, dheilí ham goríyoré há de manúic, ar tará 20,000 thiañ ódin tarálla becá-becí de yiánolla, taráttu hamani yó nái de yiánolla buliyóre zibá néki Sair Mailor Óiciyumu asé, ítar torfóttun héndilla zulúm ottisári gorí thiañ loibolla kucíc gorédde, iínoré Mog bagir torfóttun ekcon loonnán zoruri buli hoiyóre yó Butidongor ziín néki Ruáingga ókkol asé, ítararó ódde héndilla Mongdu dódde yiánolla ekcon lowa foribó buli hoór. Ehón Mongdur mare ziín néki doccán foijjonto, Mongdu thoón hoóde yiánoré doccán foijjonto iye kuwa loiyóre, ziyán néki Miyu Óiciya Peng asé, iínoré doccán foijjonto iye kuwa loiyóre bák goijjé. Ar héçe bútore Miyuma Anna iye kuwa, baade Miyuma Thoón iye kuwa, baade Miyuma Aiccé iye kuwa, baade Miyuma Miyo iye kuwa, ziín néki asé, Yuwataike iye kuwa, baade Mongnibara, baade Kayanda iye kuwa, baade Lada iye kuwa, Miyu iye kuwa, endilla Sair Mail iín loiyóre banaiyé. Ar ódode héndilla Mongdur uttore yó, hás gorí Mongdur uttore ziín néki Cueza, Cueza dá ziyán néki Kayanda asé, Kayandangor mazé maijjé ziyán néki ful asé, yiánoré yó hón goríbolla buli hoiyóre Mog bagir torfóttun yar age ziín farar murubbi ókkol baade tuangor manúic, bizinesmen ókkol asé de, ítarattún 1000 lak thiañ loileyó, yiánoré ek hátkana bañc loiyóre hón goijjé, hón goríleyó, tará amottú híanoré foicá hamaibar rasta banaiyé, aza gorédde Ruáingga híinottún endilla sai saiyóre thiañ ókkol usúl goijjé, baade lagatar mara dóra goré, yáni thiañ hamanir ekkán duan hísafe ziín Mog bagi ókkol asé, ítara estemal goijjé, ar ziyán néki halabul asé, yiánoré yó héndilla Mog bagiye thiañ tulíbar source hísafe, hamani hísafe, yían mare get buá gorai, hamani hísafe estemal goríbolla kucíc gorédde, endilla hoiyóre Ruáingga ókkole hoódde yiánoré yó zana zar. Ar endilla ziín néki Mog bagir torfóttun lagatar zulúm ókkol hódor baáre dettót gorí féler, Ruáingga ókkol ham hozzo nái, aái zaiyó nofarer, endilla beca diya moka sai saiyóre Bangladecór eçake farar gái, ar kessú endilla moka yó nofai, endilla ziyán néki nabdoriyar hañsé, endilla oziyóre táki diyó becá-becí asé. Ziín néki Bangladecór militari ókkol asé, ítarar elannama mutabek goto háftar mare Ruáingga ókkol 750 zon foijjonto Bangladecór eçake sur goríyoré goillé, eén hoiyóre Bangladecór torfóttun hoódde dahá zar. Ar ziín néki Bangladecór militari ókkol asé, hítarar midiya ókkolor mare pres sthetment diyé dé, éçe zibá néki militarir torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé, Kolonel Muhammod Shafiqul Islam hoóde, ibár torfóttun hoódde, ziín Mog bagi ókkol asé, ítara Ruáingga koumor uore becá-becí saf ókkol donor zoriya, zulúm ókkol gorónor zoriya, farattún bolazuri bair gorónor zoriya, Ruáingga ókkol fara sáriyoré endilla becá-becí gór sára bari sára ói zargói, ar zaga híinor mare ziín néki Mog ókkol asé, ítararé zaga gorí dibolla bóliyoré fara háli gorá far, ar kintu ziín néki Bilor mazé zaibolla mojbur ói zargói de, ítara honó dhila nizor fet fali fare fán Bangladecór eçake fare aibolla buliyóre beca beci kucíc ókkol gorér. Ar dini ki Mog ókkol asé, hítara endilla Rohingyar zomin asé de inore kobza goríyore endilla zindigi goríbolla kucíc gorér buli hoiyóre hoiyé. Ar bar dini ki Mongdu town asé, yiánore Mog bagittún military council e bum mariyóre fúrai diyóre ar bar Mog bagittún wapes loibolla kucíc gorér. Fúañti fúañti Mog bagi loi zini ki Rohingyar átiyar dóijje de party asé, ítara loiyó beca beci zuro suror sáte lorai ókkol ór. Ar endilla timmikká lorai solodde halotor mazé zini ki Rohingya public ókkol asé, ítara maze maze foriyóre beca beci duk toklifor halotor mazé zindigi gorér. Ar ínottún tara basibolla buliyóre Bangladecór héçake sára loibolla kucíc gorér. Ar endilla Bangladecór héçakiyó beca diya Rohingya ókkol aái no zaga fán Bangladecór BGB torfóttun security mozbut gorí diyé. Ar endilla beca diya Rohingya ókkolore zini ki sur goríyore bekanuni Bangladecór héçake golibolla kucíc goijjé de, éçiyó beca beci Rohingya endilla Bangladecóttun wapes fargara diyé de, héçe beca diya ehón ziyán ki zailla diya asé, yiánor mazé sára loi táikke héçe beca beci endilla wacca tiracca ar gúm zai no farer, endilla duk toklifor halotor mazé beca beci bura manúic ókkol, cómola maiyafuain ókkol, gurafuain ókkol, gaar mazé biyaram óiyore beca beci duk far hoódde yiánoreyó hóbor fai. Ehá zini ki Rohingya koum asé, itarar uore din Mog bagi ókkol ar military council asé, itarar torfóttun zulum ottasari ókkol goijjé de ínore Rohingya nojuwan fuaindor torfóttun hínor attezir report ókkol duniyar muntu foóñsonor zoriya zibá niki UN or torfóttun fact finding mission banail híbaye amotto duniyar kuthor mazé, bisaror mazé sáñza dibar sobut fottor dola goríbolla IIMM buli hoiyóre uggúa team banaiyé de, íbar uggúa zibá Nicholas Koumjian asé, íbar torfóttun UN or Human Rights Council zibá niki asé, íbar 60 lomboror boithokor mazé hás goríyore boyan ókkol Bormar babote diyé de yiánoreyó dahá giyé. Ar íbar torfóttun hoódde Arkanor mazé Rohingya koumor uore zini ki Mog bagi ókkol asé, itarar torfóttun zulum ottasari ókkol, kotole am ókkol, duniyar kanunore báñgiyore goijjé de endilla crime ókkolor sobut fottor ókkol añárar torfóttun beca beci faiyé, aró endilla lagatar hínore saik gorat así. Ar ínore hámaká duniyar kuthor torfóttun sáñza dónnan zoruri. Ar Rohingya ókkol din bodin ehón aiti loiti duk far ar aza gorí no farir. Ar hítarare koum forok goríyore zulum ottasari gorér, kotole am gorér de, ínor mazé duniyaye nizam mari táke de óite gile Rohingya ókkol aró lagatar beca beci moribar andeca asé buli hoiyóre zibá niki Nicholas Koumjian asé, íbar torfóttun hoiyé. Ar ódode zibá niki UN High Commissioner Volker Turk asé, íbar torfóttuno 40 lomboror Human Rights Council or mazé endilla hotábattára hoiyé ar bosóror report ore Human Rights Council ore submit goijjé de, éçe íbaye hoódde Rohingya koumor uore zin niki kotole am goijjé, ínore duniyar muntu añára dahái dir, ehá duniyaye ínor khelaf sóiyi action luwa zouk. Ar UN Security Council or torfóttun Bormar mamelare ICC court or mazé tuli diya zouk. Ar zin niki nizor faida saiyóre veto estemal goríbolla kucíc gorédde, ínore ruka zouk buli hoiyóre hoiyé. Ehá endilla Rohingyar maiyafuain, morotfuain beca diya ódode Human Rights Council or mazé nizor nizor duk dorodor hotáre duniyar muntu UN Human Rights Council or boithokor mazé endilla buzáiye de yiánoreyó dahá giyé. Ehá duniya thíyar torfóttun hás goríyore zibá September mac e bosór asé Rohingyar mamelare highlight gorér, ar duniyar torfóttun hoódde hás goríyore Rohingyar mamelar ekkada onókkada hálor hodom mazé za foribó, ar yiánore endilla nitti condemn gorí goríyore táile noóibo, mamela yiánore hál gora foribó, en hoiyóre e macor 30 tarikká UN General Assembly r boithok zibá niki 195 dece zin niki mocuwara goríbo, íbar side meeting or mazé duniya thíyar endilla dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol, businessman ókkol, ar endilla price, zin niki policy maker ókkol asé de, ítara loiyóre Rohingya koumor hálotor babote uggúa awareness hísabe, conference hísabe endilla goríbo de íbar mazé duniyar muntu honókkada sóiyi torika loiyóre action loibálla hár uggúa actor or torfóttun bála bála endilla report ókkol niyalaiyóre aiyér de yiánoreyó dahá za. Kintu ziín niki Rohingya asé, itará duniyar uore muthi goríyore táke de óite gile Rohingya ókkol duk ammare tákibo, yiánolla nizor takot nizottú yó bana foribó, nizor hókolla nizottú yó toiyari goríyore rakónnan beca beci zoruri buli hoiyóre, endilla murubbi ókkole hoódde yiánor yó dahá zar, kintu kessú kessú Rohingya koumor ulda saáde endilla udun Rohingya ókkol ziíne honó Rohingyar hók no sa, Rohingyar bos bana borbadi son, tarár moksód ziín niki asé, itarár torfóttun iínoré galali yó gorédde yiánor yó dahá zar. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yiánolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoó de óite gile añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de óite gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.